За, тиигээд. Дальше. Да. Ай, молодец. Минаев Марсель, Баглаев Руслан проиграл. Роковое соотношение после первого периода 4:9, 4:11 в пользу борца Эрдыни Архинчеева, представитель команды «Яркий Смола». Тренер Валерий Давыдов имеет первый спортивный разряд. Более сказано,